السلام عليكم. ماني جديد الأخت، مليح شانح؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضلي الأخت. شكرا خ الاهتمام إ تيتشت ذي الجالية، الله يجازيك بخير. آمين، بارك الله فيك. شكرا، بارك الله فيك. النيابة خ الجالية مرة. نشين نستنكر بقوة من يقا المغرب الإجراءات إ يقا. لأن ما الإجراءات دغيا. أطاس تسريد أيا. تسريد. رخو مين دا وا ذوم يعجب كنيو كجالية، تيريم مثلا ذي الجالية، تيريم كجالية. ما انت بالك غتسوي في الحكومة؟ الإجراءات بين ليلة وضحاها، دغيا. نش غاري يجي غتصفى نهار 27، رخو مسكينة تيري ذي طنجة دغيا. نهاراتيس تزريوين، يوزد على غفلة، بدات تقرا القرارات على غفلة. يعني كنيو تستنكارم القرارات العشوائية تيرين على غفلة، وا وم تيشن موش المهلة تمزيانت. هذا نعلم من قبل، خني بنادم ما يسن مين غا يخدم. لأن ما رخو غانغ الضرر أطاس ذي بيتيت، نخصها بيتيت. ولا نختارين شاق. المشكل دغيا يخص بنادم test ني، عليك بنادم تما test ني خصنا هاك من التزريرات test. بيتيت، عني ناس، خو يغران. شي ندو مثلا يجي تقص نهار 27 اد تاس، نتا د فاميليا نس. خمسة الأشخاص. هاك خو بيتيت يمكن هذا حتى مني. يعني سبحان الله، ونستنكر بقوة. تما غا الوقت. على الأقل تتام غار الوقت وهيني كنيو ثازوم، ما مكشنا بعدا غار الوقت، هيني ثازوم. نتا الوقت، نتا عاود، ما يمي غا يبلع خو ليمان، ما يمي غا يبلع خ الدول مارا الأوروبية، الانتخابات توغا تزر لا كمامات، لا تباعد، لا يجن حاجة. رخو، كما المواطنين، يخصها ما تطبق القرارات ذي كلشي. يعني، ألمي توغا الانتخابات، توغا التزاحم، توغا الكمامات، والو، ولكن خمي خصن تقن القرارات على حساب وتقن القرارات. تما يذيسنت القانون كما ينبغي. يعني كنيو ما الرسالة، شنو كنيو كجالية، ما الرسالة غا ثيني ذي الحكومة ين جديد، أنه على الأقل بعدا تكسن القرارات العشوائية تستقن غا نعاش نتجير، ياك؟ واه، أي نزل نتا إن شاء الله را نشين أذا نغقن ذي الحسبان، لأن ما نضار نشين أطاس، ضارن أطاس. توغا نتعيش ذا وا نضاريش، ولكن ألمي توسا كورونا يا، غاون نقصن بيتيت 5، 6 يمان، نش 4 يمان تقصغ بيتيت. باش أذ أقحوغ والو. إما خاك نغ عندها، نغ تبلع عندي ني، بنادم وا تيفقع الحل. ولا تيشن بو الوقت باش نشين، أنق plan، أنق الخضار، نغ وا تيشن قاع الوقت. لا حول ولا قوة. مانا يا نغي نستنكره بقوة إن شاء الله. نعزو إن شاء الله أذا نغ أفن الحل بإذن الله. بإذن الله، ونشكر ش مصوت خ الرسالة اللي تسيوض. المداخلة، غاري يج المداخلة ثقيم ذايا زي شي عامين أقعد غار المغرب. بدات كراس تليفون هذا شتي، هذيني غير تفضلي، تفضلي الأخت، تفضلي. ولكن شتي ذي الحقرة، ذي الكواليف، آلية. خمين تاح، نكش رباقج مثلا، كيف كيف، تقن سوذ ماون. باك صاحبي، عذور، سيمين تخسد. وني، نشتو غاري ثلاثة يحنجان، النش، يصير، rucksack ني موتشيره ني قراب ني مزيانن، ساس خنزاتي، تجاهين وهقد كيدي. غاري الحق هذا يسعدو ماليطا، يمنع كيدي ثاني من نتي قالوا مسعدو شماليطا تمزيت نشغاري الحق ذي بيتينو. لا حول ولا قوة إلا بالله. ذي بيتينو، غاري بيتي، غادا يسعدو جماليطا، pour que نش غاري ثلاثة يقراب، يجنيش، إنغني طاوينو، حنا هو قال لك غا مطاس. وايطبق بو القانون، انت اللي قال خدمة نسمي دايس ذي بيتي. يمنع كيدي ثاغنات. توز ديشتني سنيتو دار السورة غاو مزوغ صافي السعدو، تواسي شحال راس. معليش ثنيا. يتقسان غير حال ما يمتقن غنباب. فانت تيجي الموضوع النغريت، يعني غاوم أطاس ن الشكايات ن الجالية، أطاس ن الحوايج لو يخص. الشكايات غانغ أطاس ن الحقرة، غانغ أطاس نشين ذا، نحس بيخ في النغ، غانغ يجي القيمة. مي ذا الإنسانية، ذا القوانين. نشين نوض غاه مهنغ، تعامل نغ سيج الطريقة، وغاك قاع القيمة، وغاك قاع، وهذا يتنفو الخير. لا الإنسانية، لا طبق القانون، لا الخير في سبيل الله. على الأقل الاحترام. نش بمثابة الأم، هذا ينس الأدب، الأخت ينوق ولا مسعدو شقا. نش تشارح غاس. إن تجاهينو تاس تشارح، تقارس لا، قال حوايجينو. والو. لا حول ولا قوة إلا بالله. يوقع يعبور الناس، يوقع يستخدم القانون. والله العظيم إلا يقرب الناس يروح الزيت هاني، تسمى قريقة كحس دي واروح، مش وادي شاينو. ساسي انت جاثينو كيدي، تقريقة نام. زعما، ما نشني هني سعدا من المشي تنسي ما راه قد خدام شغاري أربعة يقورا، ثلاثة يقورا، أثنى صافي. Taṣbaḥ nṣ saɛa teddi quraba kidi deg uqerru, uca imneɛ kidi taɣennant. Walu, yugad ad yesseɛdu. Lḥeqq-inu. Nteqseb-it, ntxeǧǧa s tmenya, ntas-d ad nẓar tamurt-nneɣ g ij lferḥ, xunga, tegna ɣ ij lmuɛamala, tsemma, amca ufa wallah, wa zman ad d-inɛeqɛen, ma ẓin. Llah yeḥsen ɛawen, ṣaḥiḥ. Ṣaḥiḥ. Nexs ad nḥebb tamurt-nneɣ, ma swa s-nniqa, amin, gin bda nteffeɛ, nteqqen tiṭṭawin xmanaya. Bac nihni ɣa nḥebb tamurt-nneɣ. Neccin nɛebba din, nennum tiyita-ya. Walakin ɛawed iteqqes lḥal. Iteqqes lḥal xmi lmuɛamala-ya. Ṣaḥiḥ. الله يهدي ما خلق، شكايات كثيرة. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, u rrisala-nnem qa tt-nessiweḍ i lmes'ulin marra. الله يرحم والدينا والديك. جزاك الله خيرا. شكرا جزيلا، بارك الله فيك، ac iḥfeḍ الله تعالى، بارك الله فيك. شكرا، بارك الله. السلام عليكم. السلام عليكم. لا، لا، الأخت مجدي، مليح شاني؟ مليح، الحمد لله. معايا خويا سفيان؟ وا راكي live أختي، تفضلي. Nec zi Hulanda, tuɣa ɣari tawriqt nhar-a. Tuɣa nhar-a ɣa ma teffɣed zi Hulanda? Tuɣa ɣari nhar-a teffɣeɣ zi Hulanda, wah. Iwa? Zi Lmeɣrib ɣa Hulanda. Xya zi Lmeɣrib ɣa ma tased zi Lmeɣrib ɣa Hulanda. Teɛdud beɛda niɣ lla? Wah. Ɛduɣ, lḥemdulillah, maca yusa-aneɣ-d lxabar-nni ɣa ṣṣbeḥ. Min d ac ɣa iniɣ, ij n rrwina, zeɛma خليها على الله وصافي. Rxu mi teḍwid, min dawem-nnan da di lmaṭar, wa dawem-nnin walu, yeɛni ɛdun ijra'at ɛadiya? Lḥemdulillah, ɛadiya, maca din iwdan, timɣarin ttrunt, tiḥenjan, tuɣa ɣarsent tiwriqin, tiwecca, ini tuɣa ǧǧa wica usin-d ufin kulci iɛemma. لا حول ولا قوة إلا بالله. Zeɛma, min d ac ɣa iniɣ, ij n lfajiɛa, ɛemmas wa tt-nenwi. Zeɛma neccin neṭleb ij n ḥajet, ad aneɣ-ggen ca n ḥajet, ad ɛeǧben beɛda iwdan, ad asen-ticen lxabar yumayen niɣ 3 ayyam bac ad arzun ma yesɣakken wa teggen bu, ad sduqqzen ij n bumba, ad jjen iwdan ad mmten dinni. Qa ḥcuma, ɛib u ɛar, acimi teggen ammu. Nican, yeɛdu ɛib u ɛar, wa annahu mara sran ɣa dduwal nneɣnit, wa timnen mani yella yeziri. Qa nus-d ɣa Hulanda wa neɣ-ttan l'épicier, ni tisinaf-nni, ij n ḥajet wa neɣ-ttan, danita testeqbeln-aneɣ, ɛdu tekked passport i macina, teɛdud wa tettan ij n ḥajet. Neccin teggen-aneɣ degga di Lmeɣrib, mayemmi neɣ-teggen ammu? La yeḥsen. Ɛamayen wa d-nɛekkuḥ, rxu nec tuɣa 3 snin ɛekkuḥeɣ simana, ad ẓareɣ lwalidin-inu wahan, maca min d ac ɣa iniɣ a uma. Zeɛma ij n lmuckil, wa necci wa neswi, nec tuɣa ɣari ṭṭyara teḍu ɣa 3:15 ɛam-inu, tuɣa idin ɣa 11. Ggdeɣ. Mnam ksiya min usrxu, yegged min ɛend daninat. لا حول ولا قوة إلا بالله. Teggded, teqqaded, yemken as-inin ṭṭyara-nni wa teṭṭiw, yemken amcan-nni ad iraḥ, yemken ɛibad Allah kulci yettrun. Kulci yettru. Nesmeḥ di rbagaj, necci dɣa k-issawaren, nesmeḥ deg uɛaruḍ-inu. Qqareɣ-as ad uyaɣ wa, jjiɣ tarwa-inu, iḥenjan d imeẓyanen di siman, jjiɣ aryaz, rxedmet, kulci. Mara belɛen xafi, min ɣa ggeɣ di Lmeɣrib? Min ɣa ggeɣ di Lmeɣrib? Ɣa merḥeq, wa nta tid nican. والغريب في الأمر أنه marra, yeɛni, min tegg ljaliyat marra, walakin aqa-m ljaza. Ammu s ɣa nini necci, wa d amaɛwas. Zeɛma ij n ljaza, min d ac ɣa iniɣ, ucin-aneɣ-d lexbar, ggin-t-id ɣa 12 n ǧirt, iwdan tirin ṭṭsen. Ar umi d ṣṣbeḥ i ssiɣen iwdan tilifunat, ufin deg-nni lexbar, wa ufin mani s ɣa kken, wa ufin min ɣa inin, min ɣa ggen. Jemden din rebɛa, ṣafi tusa-sen-d ṣṣedma. Yeqqar-as min ɣa ggeɣ, min ɣa xedmeɣ. Nec tusa-yi-d ṣṣedma, nec tusa-yi-d ṣṣedma. Qqimeɣ wa zemmaɣ ad nhezzeɣ. Lḥemdulillah, aryaz n wečma yezza-yi tazzren. Meskina. Qa ɛcem tufi di ḥedd nneɣni mara wa ɣas ḥedd. Tettru. Aqt-i din ɣas nhar n ljemɛa wa tufi bu tawriqt, tettru. Ɣas mmi-s muɛaq, tejji-t di Hulanda ɣa baba-s. Ɣas mmi-s, teqqar-am uqmi s tekker xu tqeṣṣed tawriqt, nhar n ljemɛa ɣa Paris, wa s-id-teɛdu, ura wa d-tɛeddu. يا الكارثة، oui، والله إلا كارثة. Zeɛma ḥcuma min teggen ammu. Ijjen, min d ac ɣa iniɣ. Wa ɣas bu lmatal, wa ɣas bu wawar. Wa ɣaneɣ bu wawar i ɣa nini. Necci dɣa k-issawaren tuɣa uggiɣ ad aseɣ ad dewreɣ ad qesseɣ tawriqt i rexrif. Rexxu wa ɣari bu ɣan ad qesseɣ i rexrif. Min ɣa tegged? Yeɛni, xud wad li Ṣafi, wa ḍaraneɣ, wa zemmaɣ ad, mic as-neqqar neccin, ad qemmaɣ. Wa ssin min zi ɣa neqreb lḥal neccin. Ruḥeɣ, sufa, sufa-yaneɣ. Ruḥeɣ nhar n rḥedd ɣa Wlad Mimun. Wlad Mimun d rḥij s ɛibad Llah. Netta yetbellaɛ xaneɣ lmaṭarat. لا حول ولا قوة إلا بالله. Wlad Mimun d rḥij. Mani yeǧǧa? Wlad Mimun wa ufiɣ mani ɣa beddeɣ. Siwḍeɣ din ijjen macina, wani ijjen ssiyed, wa ufiɣ mani ɣa beddeɣ, dewreɣ-d zeg ubrid. S ɛibad Llah. Netta lmaṭarat ibelleɛ-iten x ɛibad Llah. Ḥcuma man ad teggen. Ma yeǧǧa kuruna, ma yeǧǧa wara. Qa kuruna qa tdiri aswaq d winat, d ṣṣahara, d wuran, d ficṭat, wa tǧi bu di lmaṭar. Wanta tid rrisala nnem tessakwaḍt, wa annahu min tetbeɛ, kenniw tettam faqaṭ ad um-ɛeǧǧmen qber, ayenni tettam wa, ta d tabrat-nwen i lḥukuma. Anɣ ukcin yumayen wa anɣ-ticen bu, ɣa 12 n tǧirt, iwdan tuɣa ṭṭsen. Ɣa 12 n tǧirt, necci dɣa ki ssawaren tuɣa ṭṭseɣ. Wa sriɣ bu i rexbar, wa ẓriɣ walu. Armi d-tekkam tufim rbumba-nni, dduqz. Necc ayaz n učma, armi d i t-id-yenna, iqqar-as i učma, beɛɛed x učma, ḥima wa tesri. Ṣafi, rbumba tedduqqez. Wa nufi mamec ɣa negg, ayaz-inu iqqim da yettɛejjij, iḥenǧan ttrun, ssmeḥ deg iḥenǧan di siman di taddart. Nejji-ten i baba-tsen siman, ruḥ ad ssijjeɣ baba ad dewreɣ. Ḥcuma ṣaḥbi, wellah ila ḥcuma. Ḥcuma, wellah lɛaḍim illa bnadem wa yetif mani ɣa yegg aɣembub-nnes. Wellah lqasam illa bnadem wa yetif mani ɣa yegg aɣembub-nnes. حسبي الله ونعم الوكيل. Zeɛma ijjen winat wa ɣas bu lmatal, wa ɣas bu wawar qaɛ. شكرا جزيلا x litisal-nnem u tabrat-nnem qa tessakwaḍt. شكرا سفيان، بارك الله فيك على شكرا جزيلا. شكرا، بارك الله فيك. ضروري. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا. Wellah lixwan illa ntessedḥa, neccin كمواطنين. Abcir, iwdan nnuɣna lixwan ɣa kbi, qa nessawar ɛad, fama baluk ɛad lqararat ubellaɛ. Allah yehdi ma xleq, wa ɛziz, ma ɣa k Rebbi ṣṣber ak iwdan-a, wa hini ɣa netta. A ɛemmi Sufyan. Caka hni tiyara inni d ixewwanen. A ɛemmi Sufyan. Ida bnin ɣa deg teḥlil lmuɣrib, inni d ixewwanen. Ccin kzat. Axunt ṭṭamuḥ n ssadis, in ca Allah, akin ɣid hadi, akin cfana ɣid ɣa teggen ammu. Aqan ɣin ana. Wellah la nɣin ṣḥab lxarij. Qal msakin qqin dayta xurizin ṣṣafa waha. Aqwaṭac qqin dayta, xeddmen di lbanka waha, neɣ qal msakin kari arizim ṣṣafa. Wacan ṭṭamuḥ n ssadis, in ca Allah, ad iḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin, ɣa teggen mustacfa. Yuriben ucan-ana, ṣḥab tijara ucan-ana, wacu wagi mani cɣayni, ɣad iḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin, ad ihdi Sidi Rebbi lɛalamin, in ca Allah. Wa man yuɛizna ci ɛawen Sidi Rebbi lɛalamin, in ca Allah Rebbi lɛalamin. آمين، بارك الله فيك، ac iḥfeḍ Allah taɛala, ra cek, ya qanat lixwan, nessakwa tabrat. Min zi mani ya ntesra wala ila teqqes zi ṣerḥa. Qa nican a lixwan, puḍa bnadem ad iwweḍ ɣa ijj n lmerḥala, wa annahu tarwa n jariya, puḍa wa qebbren ca tammart. Waxxa lwalidin-nsen tmettan xas x bandira-ya, tmettan xas x lwaṭan-a. Man ssabab? Wa annahu s lqararat a teggen. Min zi mic tenna luxt-a, wa annahu tesnuffa-aren. Walakin asnuffa ar mermi? Ar asnuffa ar mermi? Min zi haqqa u min itewqiɛen. مشاكل الإخوان لا تعد ولا تحصى. Ɛla laqal mic nniɣ di lbidaya n vidéo, annahu lḥukuma-ya n jdid, nteṭṭar zzay-sen a lixwan ijj n ḥajet. Ad nessiweḍ tabrat-a marra. Ad ggen ɛla laqal lijan xaṣṣa. Ḥuma lmacakil-a n jaliya tirin, xeṣṣa wa tirin ca, xeṣṣa wa tɛeqqiben ca. Min zi hni qa tasen-d s wagra-nsen. Qa tasen-d s tmenyat-nsen. Tasen-d s rrezq-nsen. Qa maci wa teṭṭan ɣa ḥedd. Nihni tasen-d. Qa wa xaṣṣen yuɛa ḍaḥen ɣa ca n ddewla nneɣnit. Tafen tteshilat di billet, tafen les hôtels arxsen. Waxxa yerni tasen-d ɣa Lmeɣrib, tasen-d ɣa Arrif. Mayemmi? Parce que tḥibban tammart, tḥibban car n Lmeɣrib, tḥibban ad cemmen rriḥet n Lmeɣrib. Tɣeṣṣan ttaman xayal a lixwan. Tɣeṣṣan ijj n mebleɣ xayali. Rebda billet n Lmeɣrib i tiri yeɣran. Rebda ttiki n Lmeɣrib ijj n ttaman xayali. Ɛemmas wa ssiwren, ɛemmas wa harden, qqan-as maɛlic. Tasen-d atati ɣa Lmeɣrib. Tirin cehrayen ijj n lintiɛac liqtiṣadi, ɛemmas wa yewqeɛ. Tiri ijj n ttaman a lixwan, axeḍḍa yettɛjib-as rḥal, agezzar yettɛjib-as rḥal, apinta yettɛjib-as rḥal, win itcarran ṭumubil yettɛjib-as rḥal, ra ṭṭaksi yettɛjib-as rḥal. Ḥacakum wenni, ḥaca ki ssakwaḍen amur ḥajet ɣar ḥajet, neccin neqqar-as aḥemmar, tenniḍ rxedmet carifa, yettɛjib-as rḥal. Min zi marra ṭṭawuj, marra ṭṭawuj akisen. Walakin smana-ya ɣa njaza neccin, xas nṣdar lqararat ɣa 10 n tjirat. Yeɛni rexras-nsen fi laxir, min zi ɣa txeddem lḥukuma, huwa nṣdar lqarar ɣa 10 n tjirat. Qa nihni ssakwaḍen tabrat. وللأسف ra d ijj n lmanabir liɛlamiya ɣa di Arrif, niɣ di Lmeɣrib, din rebɛaḍ ssakwaḍen tabrat, ssawaren x Arrif, xuḍ anta tiri Nnaḍur matalan. Mayemmi ɣa raḥ ad sewwaɣ laksidat waha a ṣaḥbi? Har cemmaneɣ di lqanawat ɣas laksidat. Ɣa laksidat tewqeɛ, siwel a ṣaḥbi x lmuḍuɛ, mi x teggdeḍ. Siwret a ṣaḥbi, min dasen issakkaḍen iwdan, qa iwdan tiwḍ-asen ixs. Tessnem ɣa ten-testeqblem di lmaṭar s rrgada, s ddeqqa d Lmerrakciya d zzwamar. Qa mani wa tǧibuḍ manayni, ṣafi idan ijj lleḥḍa qa teɛdu ddeqqa n Lmerrakciya d zzwamar, u min din iɣawa nnas. Min din iɣawa nnas, wa teɛdu ijj n lfetra zzamaniya tameẓyant, xasen tarreḍ amawas, u amawas-nni d aseqqir-nni iqseḥ. U nna xas tbellɛeḍ ɣa nɛac n tjirt. Wa s-ticced a ṣaḥbi d lmuhla zzamaniya di fekka. Qa bnadem a xuya yettemsazzar, ma ḥad yegg test, ma ḥad yegg, yeɛni, PCR-nni, melmi xas dɣa yarren, ma ḥad iqesseb, ma tganzem xasen, ma tḥeccem xasen. Qa din iwdan wagin buhisinat. Ma ḥad yegg PCR, xedni min ɣa yegg di 24 saɛa. Ma ḥad yegg PCR, wa tessen kin wa tessnem annahu PCR wa xas tarran ar tiwecca. Yeɛni tḥeccem xasen. لا حول ولا قوة إلا بالله، الإخوان.